Parlamentu Nasionál liuhusi sesaun diskusaun espesialidade, ohin aprova proposta adisionál rua ba Ministériu Agrikultura, Floresta no Peska, hamutuk 200 mil resin. Husi aprovasaun proposta adisionál ne'e, ho totál orsamentu ba Ministériu Agrikultura iha tinan oin hamutuk millaun 22.450 resin. Sá programa maka sei implementa iha tinan oin husi orsamentu millaun 22.450 resin ne'e? Tuirmai ha'u sei halo entrevista ho Ministru Agrikultura Marcos da Cruz. Sin, orsamentu ne'ebé ohin aprova ne'e hamutuk depois de adisionál 250 mil ne'e, totál ikus ne'e 22.450.883. Ohin proposta ne'e, proposta rua, ida númeru 7 ne'e kona-ba ajustamentu ba planu ne'ebé ministériu halo. Uluk ami sosa tratór, iha planu uluk ami tau iha planeamentu ne'e, tau de'it tratór 10, mas depois ha'u haree didi'ak fila fali, ne'e presiza aumenta fali númeru tratór ne'e. Ne'ebé tratór ne'ebé ita sei sosa fali ne'e hamutuk 23. I depois uluk ne'e ami la tau iha planu ida uluk ne'e la tau mákina ida bolu dehan mini tratór, ho nia modelu ne'e R001. Ida-ne'e la tau. Ne'ebé ohin proposta númeru 7 ne'e atu ajusta de'it ida-ne'e, ha'u mak hakerek karta mai iha Prezidente Komisaun D para atu bele hadi'a tiha, tanba atu bele hadi'a iha sistema ne'e tenke hetan aprovasaun iha Parlamentu. Tanba tama tiha sistema ona, entaun tenke mai tiha Parlamentu aprova, maka lori aprovasaun ne'e maka bele ba, tékniku sira bele ba ajusta fali iha sistema laran ne'e. Ne'e proposta ida primeiru. Proposta ida segundu ne'e maka aumenta osan 250 mil ba saláriu vensimentu. Ne'ebé ida-ne'e ami sei uza hodi selu liuliu ba kazuais sira ne'ebé servisu iha nivel munisípiu, iha sentru sira ne'ebé iha munisípiu. Iha sentru, ita iha sentru hamutuk 80 iha munisípiu, iha funsionáriu hamutuk 720 pessoas, nune'e maka servisu iha sentru sira-ne'e. Ne'ebé ho orsamentu 250 mil ne'e, ami sei uza atu bele selu nafatin ita-nia kazuais sira balu, hodi bele mantein hala'o servisu iha sentru sira-ne'e. Hanesan sentru ba viveirus ikan, sentru viveirus floresta, sentru produsaun fini, ba mós ba guarda floresta, no mós iha, ba mós guarda, sin, guarda floresta, iha sentru 80 maka iha funsionáriu ne'ebá, ne'ebé 250 mil ne'e bele ajuda tan uitoan atu bele selu tan funsionáriu sira balu. Ministru, além de sosa tratór, karik atu hasa'e produsaun parte ida mós liuliu ba konstrusaun irrigasaun sira-ne'e. Mais ou menus ba tinan 2026 nian ne'e, planu konstrusaun irrigasaun ka reabilitasaun irrigasaun hira maka ita-boot sei implementa ba tinan? Sin, loos katak ita atu aumenta produsaun ne'e la'ós de'it tratór, maibé mós iha fatór seluk mós. Ida maka hanesan infraestrutura bázika irrigasaun. Hanesan ha'u temi ona iha irrigasaun balu ita halo ona, mas ha'u ko'alia de'it kona-ba ida atu tinan oin atu halo ne'e, iha irrigasaun kuaze iha lima ida hanesan ne'e. Ida maka iha Saré, Mota Saré, Mota Saré bolu Mota Laueli. Ne'e sei ita sei halo, hodi kobre área boot rua, entre área boot rua, inklui Likisá ho Ermera nia área. Depois ida boot, ida mak naran Lansip Dotik, iha área Same nian, Same ho, entre Dotik ho Alas nian. Depois ida tan fali iha Tekinomata, iha Baucau, Baucau. Ida fali maka ita hadi'a mós talan, talan Akidak, iha ponte ida, ne'ebé lori bee, iha Maliana 1 nian. Maliana 1 funsiona hela, mas iha ne'ebá iha buat ida bolu Akidak, ka talan, ka ponte, ne'ebé bee mak halai iha laran ne'e, ne'e mós nia kondisaun la di'ak ona, ne'e maka ita sei aloka osan hodi halo. I mós ba kanál sekundáriu ba iha Maliana 2, tanba Maliana 2 agora halo hela, mas kontratu ne'ebé agora iha ne'e kobre de'it maka ita halo nia bokadura, nia weir, no mós kanál prinsipál. Mas ninia kanál sekundáriu ne'e la inklui iha orsamentu agora. Tanba ne'e mak iha tinan oin ne'e ita inklui fali ida-ne'e. Ne'ebé infraestrutura irrigasaun maka ida-ne'e maka ita sei halo iha tinan oin. Ho aprovasaun orsamentu ba Ministériu Agrikultura, Floresta no Peska ba tinan 2026, ho montante hanesan ohin ha'u mensiona ba ita-boot sira, ita espera katak sei hasa'e produsaun iha rai-laran. Nune'e Timor-Leste labele dependénsia ba importasaun rai-liur. Ha'u Agapito dos Santos no Joanico de Araújo hato'o reportajen.